Bro, ajarlah kami ilmu hikmah. Demikian sebuah kalimat terucap dari sahabat saya yang memiliki 7 cabang perniagaan dan pejabat di beberapa lokasi besar yang ada di Bandaraya Kuching, Sarawak. Saya amat terkejut. Kenapa saya baru datang ke pejabatnya, tiba-tiba dia berkata demikian. Dia sahabat lama saya dan juga bisnes partner saya. Saya tahu tabiatnya bahawa dia berhati lembut, rendah diri dan sensitif orangnya. Kalau dia berkata demikian, saya jarang menjawab terus. Dalam hati saya berkata, mesti ada something wrong. Lalu otak saya pun keluar idea dan saya berkata, kau ada bawa motor sih? Ada, katanya. Kita dua naik motor pusing-pusing Bandar Kuching je lah, kata saya. Dia pun terkejut kerana mungkin sudah hampir 10 tahun dia tidak naik motor. Ini mungkin sebab beliau dari keluarga berada. Ayahnya adalah salah satu ahli perniagaan terkenal. Beliau sekarang pemegang tahta generasi kedua bisnes keluarganya. Naik motor ya? Saya tanya lagi untuk kepastian. Kemudian dia berkata, okay, why not? Tapi kamu yang bawa ya. Kira-kira jam pukul 3 petang, kami mula bergerak. Saya yang bawa motor, dia naik bonceng di belakang saya. Dan saya terus hidupkan motor. Kami pusing satu Bandar Kuching sepuasnya untuk menikmati pemandangan dengan kesibukan kota serta melihat tingkah laku orang di sekitarnya. Dari Kuching International Airport, Simpang 3, BDC, Kota Samarahan dan akhirnya meneruskan perjalanan ke Satok. Dan tiba-tiba hujan turun dengan lebat sekali. Kami terpaksa singgah dan berteduh di bawah Jambatan Gantung Sarawak di kawasan Satok. Bukan hanya kami, ada beberapa orang yang naik motor juga tumpang berteduh di bawah jambatan tersebut. Hujan turun terus dengan lebat sehingga air naik tinggi berdekatan tempat yang sedang kami menunggu. Sahabat saya mula mengeluh dan berkata, apalah nasib naik motor dengan kau tok, lebo aku basah oleh kau. Namun di samping kami kelihatan seorang ayah dengan anaknya kira-kira berusia 10 hingga 12 tahun berdiri merapat, kelihatan kesejukan di sebelah kami. Air semakin menaik tinggi melepasi pembahagi jalan di tepi tempat kami berdiri. Tiba-tiba ada kereta lalu dengan cepat berdekatan kami, lalu membasahi kami semua yang sedang menunggu di situ dengan air kotoran di tepi jalan. Semua orang menyumpah dan memaki, termasuk anak kecil tadi yang di samping kami. Namun kelihatan si ayah sangat tenang sekali dan cuba menenangkan anaknya. Saya yang berdiri di sebelah terdengar percakapan si ayah dengan anaknya. Kata si ayah kepada anaknya, sudahlah nak, jangan marah. Tapi dia kurang ajar, membuat kita semua basah dan kotor ayah, kata sang anak. Lalu ayahnya berkata, kalau kita marah, itu energi negatif yang keluar dari dalam diri kita. Dan ingat, dunia ini bulat, dan sekali lagi energi negatif itu kekal dalam diri kita. Sekali energi negatif itu tercipta, ia akan terus ada kerana kehidupan ini berputar. Energi negatif itu akan kembali ke diri kita sendiri. Saya terdiam kaku mendengarnya. Begitu juga sahabat saya yang berdiri tepat di sebelah saya. Si ayah meneruskan bicaranya, mulai sekarang kamu harus belajar mengeluarkan energi yang positif sahaja. Contohnya, mendoakan orang tadi agar selamat sampai ke rumah dan ikhlas dalam berdoa. Doakan semua orang yang berteduh ini selamat sampai ke rumah dan tidak terkena penyakit. Doakan pengemis di pinggir jalan dan doakan apa saja yang kamu lihat, seperti anak sekolah yang baru pulang, tukang sapu di tepi jalan, dan semua yang kamu lihat, doakan mereka. Percayalah, hidupmu akan lurus, mudah, dan selamat dunia akhirat. Papa selalu mencari wang halal untuk keluarga. Siang malam semua papa doakan. Mamamu menanak nasi, dia berdoa. Ucapkan doa baik kepada petani yang menanam, pedagang yang berjualan, driver yang menghantar beras, dan petani yang menggiling padi menjadi beras. Ikan yang dimasak mama pun selalu mendoakan sehingga apa yang kita makan sudah disyukuri, sudah diikhlaskan,
dan sudah diseimbangkan. Tak lama kemudian, sebuah Alphard warna hitam berhenti tepat di depan mereka dan pintu kereta terbuka. "Mama," kata si anak sambil melompat naik ke dalam kereta, dan driver kereta turun bertukar dengan si ayah. Aduh, rupanya ia adalah sebuah training day si ayah kepada anaknya untuk melihat sisi lain dari kehidupan. "Itulah," kata suara kecil saya dalam hati. Entah kenapa saya merasa sangat malu. Saya tutup wajah saya dengan helmet, lalu menitis air mata saya dan berkata, "Terima kasih ya Allah, hari ini luar biasa. Sebuah pelajaran yang saya dapat." Lalu saya melirik ke sahabat saya. Ternyata dia lebih parah lagi. Dia menangis deras air matanya sambil berkata, "Kenapalah kamu bro? Apa yang telah kau lakukan kepadaku?" Aduh, terkena saya dengan kata-kata si ayah tadi. Aku belum jadi ayah yang baik. Aku belum jadi orang yang berfikiran positif. Ya Allah, terima kasih. Taubat hamba-Mu ini. Dan saya pun diam saja menanti hujan reda. Itulah sebuah pelajaran kehidupan. Terima kasih.